Da ni fel ffermwyr yn rhai gwael iawn yn fofalu am yn cyrff, na mynd at y meddyg tan bod hi'n rhy hwyr. Ond mi nath Owain Williams benderfyniad tyngedfennol dros ben. Penderfyniad nath achub I fywyd o dweud gwir. Nid llosg haul yn unig sy'n rhaid mochel rhagddo, ond marcia neu smotia sy'n ymddangos ar y croen. Wedi sylwi ar friw ar ei goes, a chael anogaeth gen ei wraig, fe aeth Owain Williams fferm gwynus Nefyn Pwllheli I weld y meddyg. Wel, da ni'n mynd yn ôl tua 8-9 mlynedd siwr o fod. Mae gen I friw ar yng nghoes I chai. A wedi bod yna, wel, siwr wedi bod yna am fisoedd, ella bod yna agos I flwyddyn. A dyn o'ch chi'n rhwbio yn rhywbeth, a dyn o'ch crachan dod I ffwr, a dyn o'ch ffyrnigio nôl, a dyn yn diwa mi eisiau y meddyg. A mi dod a fi bod o'n rhyw fath o dyfiant, wedyn rhaid mi gael y gyllall. A dynnu ffwr, oedd o batch reit fawr, jyst yn gwadal yn llaw I ffwr. Ac yn mynd darn o groen oedd ar fy nglun I wedyn I batcho I fyny lle. Ond wedyn mi ddoth rhywbeth ar yn halcan I ddyn, rhywbeth o gosi a bethau llun o rywia bach ar yn halcan I. Ys I weld rhywun fo hwnna wedyn. Ac mi benderfynwyd bod un ochr I ngwyneb I, oedd o'n beth cael rhyw fath o gancar oedd o croen. Ochr arall, doedd o ddim am ryw reswm. Oedd o'n just eli ar hwnnw. Eli ar rhai bach, a rhai mawr rhai tynnu bysyn o'na. A cael grafft o'n o. Wedyn, mae'n debyg 3 blynedd I ganol I mis Gorffennaf, mi ddim eisiau lwmp bach ar ochr fy ngwddwl fan hyn. A doedd o'n llawer mwy, doedd o'n gymaint a pisan mewn ffordd o. Ac nes I weld I ddechrau, nes I weld doctor. Oedd y gair, os rhaid yn galw yn Big C allan, a mae hwnna'n panic chi'n syth, ac yn gweld y gair yna, da ni gyd yn panic, wrth gwrs. Mae'n dweud, mae yna 2 ffordd, ella ffordd sy'n mynd tynnu lwmp o'na, ond so'n na mi gael da. Mae'n fwy serious na hynny o. Rhaid ni dynnu, mae'r operation arall yn fwy, mae'n cymryd 7 neu 8 awr o operation I dynnu. Glans, dynnu saliva gland, lymph glands, a ryw nodes o'na I gyd lle. A fi si mewn am tewsos, mae'n siŵr. Dim o ryw 8 I 9% o achosion cancr y croen sy'n datblygu drwy symud i'r lymff, ac felly roedd Owain yn anlwcus iawn. Ond I bai am eich gwraig yn eich annog chi, fysach chi ddim wedi mynd at y meddyg, mae'n debyg? Yn sicr na, ddim pan eisiau efo'r goes, o'n i'n deall wedyn bod y broblem, a dyn pan oedd ar yng Ngwyneb I fwy, o'n i'n fwy parod I ni ymateb yn bositif i'r peth. A mae'n debyg fysa hwnna rhan o'ch cyngor chi I bobl eraill I fynd, I ddarganfod beth sy'n bod yn union. Mae'n bwysig iawn, dach chi'n bod hyn oed os ydi o ddim yn talu I fynd y fath, mae'n un trip i'r meddyg ydi o, dach chi'n bod. A pam o brysur ydych chi. Does neb hyd brysur I feddwl am I iechyd nag oes, I roed 5 munud neu hanner awr neu awr hyd yn oed. Yng nghefn gwlad bod ddim gyntyn o fynd, dyn nhw eisiau colli 5 munud, mae eisiau mynd rownd y defaid, mae eisiau gwneud hyn o'r llall, ond hanner awr beth ydi o I gymharu a gweddill y choes chi sy'n y fantol, swn i'n dweud.